Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 14 Novemba 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tikupitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti nyengo zimatembenuka. Amene mukuwaona lerowa sadzakhala chomwechi mpaka kale, osamatha mawu. Ndipo mmawa wa lero, okondedwa, ndi phunziro namba 9 limene likuchokera pa 1 Mafumu chapter namba 17, kuyambira ndime yake namba 7 kukafika ndime ya namba 16. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, patapita masiku mtsinjewo unaphwa chifukwa mvula sinagwe mdzikomo. Yehova anayankhula naye kuti, nyamuka tsopano, pita ku Zerefati ku Sidoni ndipo ukakhale kumeneko. Ndalamulira mkazi wamasiye wa kumeneko kuti azikakudyetsa. Choncho iye ananyamuka napita ku Zerefati. Atafika pa chipata cha mzindawo, taonani, mkazi wamasiye amatola nkhuni. Anamuyitana ndi kumuwuza kuti, patseni madzi pang'ono mchikho kuti ndimwe. Mayi wamasiye uja ankapita kukatenga madzi. Eliya anamuyitananso namuwuza kuti, chonde munditengerekonso buledi. Iye anayankha kuti, pali Yehova Mulungu wanu wamoyo, ine ndilibe chakudya china chilichonse koma kaufa pang'ono m'mbiya ndi mafuta pang'ono m'botolo. Ine ndikutola tinkhuni tochepa kuti ndipite nato ku nyumba ndi kukaphika chakudya changa ndi cha mwana wanga kuti tikadye, kenaka tife. Eliya anati kwa iye, musachite mantha, pitani mukachite monga mwaneneramo, koma poyamba mundipangire chakudya pang'ono kuchokera pa ufa umene muli nawo ndi kubwera nako kwa ine, ndipo kenaka mukaphike choti mudye inuyo ndi mwana wanuyo. Pakuti Yehova Mulungu wa Israeli akuti, ufa umene uli m'mbiyamo sudzatha, ndipo mafuta amene ali m'botolomo sadzathanso mpaka tsiku limene Yehova adzagwetse mvula pa dziko lapansi. Mayi wamasiyeyo anapita nakachita zimene Eliya anamuwuza. Choncho panali chakudya cha Eliya, mayiyo pamodzi ndi banja lake lonse chimene anadya masiku ambiri, pakuti ufa umene unali m'mbiya sunathe, ndiponso mafuta amene anali m'botolo sanathe, monga momwe ananenera Yehova kudzera mwa Eliya. Amen. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa tidzatsogozedwa ndi kulingalira kwa mawu onena kuti nyengo zina zimafika pothina, zimafika poti munthu ngakhale ndiwe wokhulupirira Mulungu umavomereza kuti apa zinthu zavuta. Ameni. Zimafikapo nyengo zothina zotsamwitsa ndi munthu wopemphera yemwe, nyengo zododometsa ndi anthu amene amalalikira za uthenga wabwino, amene iwo adalimbikitsa koweka na, koma nthawi yawoyi ya nyengo zawozi iwo amakhala khumate. Nyengo imene ngakhale wopemphera amafika povomereza kuti ayi, tivomere, apapa zinthu zavuta, zatithina. Zimafikapo nyengo zotero. Ndikuyankhula ndi anthu pano amene amapemphera ndithu, ndipo m'banja la Mulungu akhala nachita zotakataka zambiri zokweza ufumu wa Ambuye, koma ndikuyankhula pano akudutsa mnyengo ya kakasi, nyengo yovuta, mtima wawo ukusowa mtendere. Akhala napemphera, akhala nasala kudya, akhala nauzako wena awathandizire kupemphera, koma nyengo yawoyo sikusintha. Okondedwa, ndili ndi mawu kwa inu okulimbikitsani. Musadziyese ngati mwalakwa, musadziyese ngati kuti Mulungu akutayani, musadziyese ngati kuti apapa basi zatha. Ayi, zakuti mudutsa mnyengo yotere Mulungu akudziwa, ndipo adayilola ibwere popeza iye ali ndi kuthekera kwa kuyitembenuza nyengoyo. Ameni. Okondedwa, zimafikapo nyengo zina zomakupangitsa kuti usakhalenso ndi chiyembekezo chakuti nyengozo zidzasintha. Pakuona history ya nyengozo, pakuona mmene mapulani a mdima achitira pa iwe, pakuona zopweteka zimene wakhala ukudutsamo, pang'ono ndi pang'ono chiyembekezo chakuti nyengozi zidzasintha chimayamba kutsika. Nyengo zoterozo ziliko. Zoti ukamamva mauthenga akuti Mulungu amatembenuza nyengo, iwo amafika poti aizedidi Mulungu amatembenuza nyengo, koma za ena zangazi tivomere sizidzasintha chifukwa zakhalitsa. Chiyembekezo chakuti zidzasinthika, zidzatembenuka kwa ine chidachoka chifukwa wakhala mulu lotero kwa nthawi yayitali. Nyengo zotero, ndimvetsetsa ine, zimapezeka ndipo zimachitika, ndipo ndikuyankhula pano wena alipo amene akudutsa mu zimenezo. Koma abale okondedwa, dziwani kuti Mulungu sataya wake. Kutaya chiyembekezo chakuti zinthu zidzasintha kumakhala kusadziwa chabe mapulani a Mulungu amene ali nawo pa ife. Ndi Mulungu wabwino, ndi Mulungu wopambana, palibe chingamulake. Tikamadandaula anthufe nyengo zakathu zakakasi ndi zopanikiza, kumakhala kuti tikudandaula popeza sitikudziwa kuti kodi lingaliro la Yehova pa ife nlotani. Okondedwa, Mulungu amene akulengani, Mulungu amene akukuzani, sangangokulekererani kuti mukhale mukupsinjika chotero ayi. Ali ndi mapulani abwino, ali ndi mapulani amphamvu. Mwina zangokhala kuti simukudziwa chimene Mulungu wakukonzerani, mwina zangokhala kuti simukumvetsetsa chimene Mulungu akuchita pakadali pano chokhudza moyo wanu, chakuti chibweretsa chimwemwe pa moyo wanu, chakuti chithandiza moyo wanu, chakuti chibweretsa umboni wa mphamvu pa moyo wanu. Zangokhala kuti simukuzidziwa, nchifukwa chake mukuchulutsa kudandaula. Zangokhala kuti simukudziwa, nchifukwa chake mukuchulutsa mantha. Zangokhala kuti simukudziwa, nchifukwa chake inuyo mukuyenda wesuwesu kusowa chochita. Koma dziwani, malemba anenetsa, mapulani amene Mulungu ali nawo pa inu ndi mapulani abwino kwambiri zedi. Mtengeni Mulungu, mawu ake, simukhumudwa. Ameni, simukhumudwa. Alipo wena pano Mulungu akuwalingalira zabwino, koma iwopo popeza sakudziwa, koma akundika kudandaula penanso kumakamba zoyipa za Mulunguyi. Alipo anthu ena okondedwa amene Mulungu akuwaphikira chiumboni chodabwitsa chimene dziko lidzagwedezeka, anthu adzapukusa mitu, koma iwopo poti sakudziwa chimenechi, koma tu akumata kwambiri, akungolira daily. Tandimvetsani okondedwa, mpake malemba pena adayankhula kuti kopanda chikhulupiriro ndikosatheka kumkondweretsa Mulungu, chifukwa nyengo zoterezi pokhala ife ana a Mulungu kumafunika kumukhulupirirabe Ambuyeyi, ndipo chiyembekezo chakuti Mulungu amasintha nyengo chisamachoke mu mtima mwathu. Ameni. Okondedwa, nthawi zina timadandaula pamene Mulungu watiyika kale mmapulani wake otisinthira nyengo. Timadandaula ifeyo, koma tikulira misonzi kwambiri kuleka kumtsata nyengo zina, koma yeti Mulunguyo adatika kale mmapulani akuti asintha nyengo, adatika kale mndondomeko yake yakutidalitsa, adatika kale kuti ifeyo ndi amene atikweze ndipo atchukirapo mnyengo zathu. Kamba kakusadziwa zotere timachulutsa kulira, kamba kakusadziwa zotere okondedwa nthawi zinazo timafika pomulakwira Mulungu ameneyi. Koma ndili ndi mawu mmawa walero okulimbikitsani, pokhala iye adalankhula kale sadzataya wake. Masautso awo olungama achuluka, koma Mulungu adzawalanditsa mzonsezo. Tamtengani Mulungu mawu otere ndipo mulanditsidwa. Mati ndikupangireni mawu alero, abale okondedwa, kuti musaleke kumukhulupirira Mulungu ngakhale zitavuta bwanji m'moyo mwanu. Musaleka kutchula dzina la Yehovayi, musaleka kupemphera, musaleka kuyenda naye ngakhale nyengo itafika posautsa cha mtundu wanji. Musaleka kumukhulupirira Mulungu. Iyeyu ndi wotembenuzabe nyengo, iyeyu ndi wodalitsabe, iyeyu ndi Mulungu wabwino, amakonda, ndipo iyeyu ndiye chikondi. Musaleka kukhulupirira zimenezi. Mawu a Mulungu amene tawerenga, okondedwa, mayi wamasiye okhala mdziko limene mvula siyukugwa, muli njala yadzaoneni, akusowa pogwira, anayesetsa kuchita zina ndi zina ngati mayi payekha, zidafika mpaka na kumapeto. Pokhala omudziwa Mulungu, mtima wake udafika pomavomereza kuti ayi ndithu, tikupitaku nkumathero, chiyembekezo chakuti nyengo zikhoza kusintha apapa sichikuoneka, ndingopita atu ine nkatolere nkhuni takuti ndiphikire kabuledi ine ndi mwana wanga tidye, koma Komaliza tikangoti tadya basi, chotsalira m'maliro, popeza tilibenso chakudya cha mtundu wina uliwonse, ndipo sitikudziwa kuti kodi tikhoza kutani kuti tikhalenso ndi chakudya. Pamene mayi amadandaula chotere, pamene mayi anali ndi nkhawa yotere, Mulungunso mbali inayi akumuuza Eliya, choka kuno, pita kudera ili, kumeneko ndalamulira kale mzimayi wamasiye amene ali nkachakudya kochepa, amene ali mmapulani mayiyo onena kuti ndikangodya komaliza ndife, amene chiyembekezo chake chasungunuka. Amayi ameneyo ndi amene azikakudyetsa, pita. Kondero, tamvani, pakukumana kwa Eliya ndi mzimayi ameneyi, onse anali ndi mauthenga osiyana. Mayi anali ndi uthenga wodziuza yekha wakuti tinkhuti ndi kutolati ndikukadya komaliza, pamene Eliya akubwera ndi uthenga onena kuti iwe usamalika, sufa ndi njala, ndipo ngakhale ine amene mneneri wake wa Mulungu ndidzidya pa khomo pako. Koma kuti zimene Eliya adanyamula mayi samadziwa, ndi chifukwa chake mayi amadziuza mawu opanda chiyembekezo. Koma yeti mayiyo anali mumapulani kale a Mulungu. Okondedwa, monga ndimanena, kudandaula kwina ndimadandaula anthufe osadziwa kuti Mulungu akhala anatiyankha, osadziwa kuti Mulungu atika mapulani ake, osadziwa kuti Mulungu akuganiza zakuya za ife, osadziwa kuti Mulungu atikozera umboni odabwitsa, osadziwa kuti Mulungu atipanga ifeyo kukhala thandizonso la kwa anthu ena. Maso athu amankhala pa nyengoyo, osadziwa kuti nyengoyo Mulungu adayisova kalekale. Amene ndiye Mulungu. Kondedwa, atamufunsa Eliya mzimayi amene ipatseko madzi, mayi akuonetsa mamudziwa Eliya, adapita kuti akamtungire madzi. Eliya akuonjeza mawu, munipangire ka buledi. Mayi wanena chilungamo, akuti ayi, kaya mwina simukudziwa, nkuzeni umbombo ndilibe, koma tuine kachakudya kanitsalira nkochepa koti ndikadya ine ndi mwana wanga basi tatha, tikufa. Eliya akuti ayi, tapita mukakonze tidye, ndipo kenako muphikire chanu, chifukwa Mulungu wa Israeli akuti chakudyacho sichitha, kupulumuka kwanu kwafika, nyengo yanu Chauta watembenuza. Mayi adakondwera mu mtima nakaphikadi, ndipo malemba anenetsa kuti mumbiya mwake ufa sudathe, m'botolo mwake mafuta sadathe. Abale ake adadya nawo limodzi, Eliyaso nkusamalika kwa masiku ambiri. Nyengo yatembenuka chifukwa Mulungu adali ndi malingaliro abwino kwa munthu wovutikayi. Ndili ndi uthenga mawu lero kwa nonse amene mukudutsa mnyengo zovuta. Mwina mwafika pomadziwuzanso kuti inuyo mwatayika, mufika pomadziwuzanso kuti moyo wanu basi wakulukutika. Mukuchita izi poti simukudziwa chimene Mulungu akuchita mbali inayi. Yehova ali ndi malingaliro abwino, Yehova akukuganizani, Yehova tu wakonza kale pulani yakuthetseratu ndi kutembenuzatu nyengo zanu. Musaleke kumkhulupirira, musaleke kuchita chilungamo chake, musaleke kuyima pamaso pake. Ndi Mulungu wabwino amene akumvetsa nyengo zanu ndipo ali ndi kuthekera kozisintha. Ameni. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa tiphunziramo zinthu zinayi izi. Choyambirira, tivomerezane okondedwa, nyengo zimawawa, nyengo zimapatsa mantha, nyengo zimaliza misonzi. Ichi chitivomere moti ine ndikumvetsetsa mukamakhumata, ndikumvetsetsa mukamalira, ndikumvetsetsa inuyo mukamakhala osweka mtima, ma BP akamakwera, ndikukumvetsani. Nyengo zina zimakhala zothina, zosapatsa chimwemwe, zopatsa mantha. Mayi pokhala osowa chakudya, nkhawa ya moyo wake adali nayo, nkhawa ya mwana wake adali nayo. Mwana wangayi ngofunika ine ndimsamale. Mwatsokanso anali mayi wamasiye opanda pogwira. Nyengo ya njala namfikira chotere, inali nyengo yopweteka. Ndikuyankhula ndi anthu pano amene akudutsa mnyengo zosiyanasiyana. Anthu akuluakulu akumafika polira misonzi, anthu akuluakulu akumafika pomabalalika, anthu akuluakulu akumafika posowa pogwira. Nyengo imapatsa mantha, ndikumvetsetsa ine. Mwina wena sangathe kumvetsa, nyengozi zili m'ma level osiyanasiyana. Tinawo anthu okondedwa amene akudutsa mnyengo zina zosamvetsetseka, pena nkumadzifunsa kuti koma okondedwa, Mulungu akuloleranji kuti awa akhoza kumadutsa mnyengo yotere? Zikukhala bwanji kuti awa wazawo sizuwathera? Vuto kumabweranso pali zake. Mayi adali wamasiye kale, kukabweranso vuto losowa chakudya. Mayi adali odziyendera mwa yekhayekha, opanda pogwira pena. Taonanisoni vuto linaso likubwera. Ndi mmene ena akudutsiramo mnyengo zawo, okondedwa. Zina nzovuta kale, koma pakumabweranso mavuto enaso otsaonjezera pa mavuto amene alipo kale achikhalire. Pena nkumapukusa mutu opanda nyanga kuti kodi ndikhale bwanji ku dziko lapansi? Ndikumvetsetsa nyengo zothina ku dziko lapansi ziliko, ziliko nyengo zothina. Mwina wena simungathe kumvetsetsa. Anthu akukulukutika ku dziko kuno, kudya amatha kudya ndithu, mathupi lawo lumangoonda basi, malingaliro ngakuya, moyo wawo ngopanikizika, banja lawo lawasautsa, kuntchito kwawo zawavuta, ana wawo komatu kusautsidwa, okondedwa achibale, katundu wawo ndi zambiri zimene zimaupanikiza moyo kuti nyengo zikhale nyengo zopanikiza ndi zowawa. Koma dziwani, Mulungu ngwabwino. Ameni. Mulungu ndi wabwino. Sindikukana ati, ine ndikuvomera kuti nyengo zilipo zopweteka, zakuti mudutsa mnyengo iyi ndipo nyengo iyi ndi yowawa. Ine ndikuvomereza, chifukwa ngakhale mayi uyu amene tawerenga adali mnyengo yonga yomwe yopweteka kwambiri zedi, nyengo yowawa kwambiri zedi. Komabe dziwani, abale okondedwa, kuti Mulungu ndi wabwino. Ameni. Monga tikuvomera kuti nyengo yopweteka iliko, monga tikuvomera zinthu zopatsa kakasi ziliko, monga tikuvomera kuti zowawa ndi zoung'amba mtima ziliko, tivomerenso tsono chachiwiri chimenechi, tivomerenso kuti Mulungu amationa mnyengo zathuzi. Ameni. Mulungu amationa, ndipo mawu ena aliwonse amene mnyengo yako yakakasi umakhala kuti ukuyankhula, Mulungu amatchera khutu. Misozi yako imene umakhala kuti ukulira, Mulungu amayiona. Uli pakatikati pochitidwa zipongwe, kupemphera kwako kumene umapemphera, Mulungu amaona. Ndipo malemba anena kuti, "Unditane ine, ndipo ndidzakuyankha iwe, ndipo ndidzakuonetsa zazikulu ndi zolakika zimene suzidziwa." Kuti Mulungu akafike povomereza kuti itana ineyo, ndekuti amakhala ali tcheru pa mapemphero ndi madandaulo a ana wake. Kudandaula kwanu makhala mukudandaula kudagwa m'makutu a Mulungu. Kulira kwanu makhala mukulira kudagwa m'makutu a Mulungu. Ndipo zipsinjo zimene mwakhala mukudutsamo, diso la Yehova lidaona. Musamaganize ngati Mulungu sakukuonani, okondedwa. Yehova akukuonani, Yehova akudziwa, Yehova ali ndi mapulani abwino tsono akuti achite. Ameni. Lero mudziuze uthenga umenewo wakuti nyengo zanga Mulungu akuziona, nyengo zanga Mulungu akuzidziwa, monga adadziwa za mzimayi wamasiye. Mmene amayankhula ndi Eliya, Mulungu adamutchulako mzimayi wamasiye, akuti, "Choka kuno, pita ku Zarefati, kumeneko ndakonza kale mzimayi wina wamasiye azikakudyetsa." Ndekuti pamene mayi amadandaula namadziuza chakudya ndilibe, namadziuza kuti ine ndikufa, namadziuza zandivuta, Mulungu kudandaula kotere kwa amamva, ndipo sadangomva nkukhala chete, adali ndi pulani yofuna kumuthandizira Mulungu. Ameni. Ndimati ndinene mawu, kulira kwanu mmaliraku Mulungu amamva. Iyeyu sali ngati anthu amene amati akamva za madandaulo a ena amaoneka ngati akhudzika pamaso, kumbali nkumakanyoza. Mulungu satero nawo. Mulungu sali ngati anthu amene amati akamva zakulira kwa wanthu iye nkumaseka pwepwete. Satero nawo. Ndi Mulungu amene amatha kukhudzika mtima ndi masautso ndi kupsinjika kwa ana wake, moti zakuti mukudutsa mnyengo yotere zikumkhudza Mulungu kwambiri zedi, ndipo ali ndi pulani yabwino kwambiri zedi yakuti akuthandizeni nakusinthirani nyengo yotere, pokhala inuyo ndinu mwana wake, mmamukhulupirira, mmasamalira za iye, simukuchimwa ayi poti mwapanikizika, koma mukuyendabe pamaso pake. Chimene chisangachinyoze, chimene chachisamalira ndithu, popeza ndi Mulungu wakumva, ndi Mulungu woona, ndi Mulungu wothandiza. Ameni. Ndimvana, abale okondedwa. Chachitatu, Mulungutu akati waona vuto la munthu, wamva zimene munthu akudandaula, samangokhala monga nanena, koma kuti amachitapo kanthu kuti kudziwike ndi Mulungu wosintha nyengo. Ameni. Ndi Mulungu wosintha nyengo. Nthawi zina anthufe Tikakhala mu zochitika timafika pomanena kuti ayi, kodi paja mpano Mulungu sadafike bwanji poti andithandize? Ndimati ndikuwuzeni, popeza iye adamva zimene zidakuchitikirani, popeza iye akuona zimene zikukuchitikirani, popeza iye waona misozi yanu ndi kulira kwanu, ilipo pulani yabwino imene adakonza yakuti ithandize ndi kupereka moyo wanu ku mtendere. Dziwuzeni lero, abale okondedwa, kuti popeza Mulungu adaona nyengo zanga, ali ndi pulani yondithandizira kalikonse kamene kadzachitika tsopano. Iye ataona nyengo zanu, ndiyo pulani ya Mulungu yokuthandizirani. Pali zina simungathe kumvetsetsa Mulungu, koma ali ndi pulani yabwino yokuthandizirani. Mukapemphera pa nyengo yanu, dziwuzeni, Ambuye, mwamva zimene ndakamba, ndipo ndimaunga mwa mawu anu, poti mudachitapo kale kwa mzimayi wamasiye, ilipo pulani yabwino yakuti mundithandizira, moti wina aliyense akabwera kwa inu ndi mathandizo akusintha nyengo yanu, musapembedze munthuyo, koma pembedzani Mulungu, popeza munthuyo wangobwera kwa inu ngati yankho, ngati pulani imene Mulungu wayika yakukuthandizirani. Ameni. Samangomva chabe Mulungu uyayi, amakuyika munthuwe mpulani yake. Taonani, akumuuza mneneri, tapita dera ili, ndadzisankhira ndekha munthu amene akusamalira. Anena kuti wamusankhayo ndi mayi yemwe uja ovutika, amene wakhala nalira nthawi yayitali, amene alibe chiyembekezo, amene wayamba kudziwa uthenga wa imfa. Mulungu ameneyo wamusankha kuti ndi amene ukhale umboni, chikhale chionetsero cha mphamvu zimene Mulungu ali nazo zakutembenuza nyengo. Ndimatero mawu wa lero, okondedwa, kuti nkutheka chala chakenso chasankhatu inuyo kuti mumve uthenga umenewo, kuti Mulungu wakonda inuyo mukhale umboni wodabwitsa wokudzidzimutsa anthu, mpaka anayilola nyengoyo ifike. Kudandaula kwanu adamva, mapemphero anu adamva, kwatsala nkuti aonetsere mphamvu yake pa inu kuti mukhale umboni. Mulungu ali kudziwa ndipo achitapo kanthu. Si Mulungu wopanda manja ayi, amayigwira ntchito yakusamala ana wake, ndipo mmodzi mwa anthu amene asamaleyo ndi inuyo. Ngati adasamala mayi wamasiye, sangalepherenso kuusamala moyo wanu ayi. Akudziwa mwafika pothera, akudziwa mwamba kudziuza uthenga wachabe, koma Mulungu wamva kudandaula kwanu, ndipo Mulungu yachitapo kanthu. Ali ndi pulani yabwino kwambiri zedi. Sangasowe womutuma kuti akuthandizeni ayi, sangavutike otsegula makomo kuti mudutse ayi, sangavutike osintha nyengo. Ndi Mulungu woopsa kwambiri zedi. Adasintha nyengo mwa tsiku limodzi. Ameni. Adasintha nyengo mwa tsiku atangomtuma Eliya kupita kungokumana kwa mzimayi ndi Eliya, nyengo yasinthika. Okondedwa, chozizwa chidachitika tsiku lomwelo. Mawu amene amadziuza kuti ndikutola nkhuni izizi kuti ndikaphike, nkereko ndikadya ndife, okondedwa, kudakhala kuti kwasinthika. Adakhala natola nkhuni zambiri, nadya kwambiri, mpaka na mvula idagwaso. Adapulumutsidwa ku chilala chidalipo, chifukwa Mulungu adatembenuza nyengo ndipo chozizwa chidachitika ku ulemerero wa dzina la Mulungu. Ngati adachita izi ndi mzimayi, angalephere ndi inu kodi? Akhoza kuchitanso. Ameni. Chotsiriza ndi chabale, okondedwa, pakusintha kwa nyengo Yehova sachedwa kapena safulumirayi, amachita mnyengo yake modabwitsa ndi mwachangu, mosamvetsetseka ndi dziko lapansi. Ameni. Wena akhoza maganiza kuti ayi, zidzamba pang'ono pang'ono ndi zidzatere. Inde, nthawi zina zimatero, koma mnyengo zina, okondedwa, ndi mawu okha akanthawi kochepa kumakhala kuti nyengo yonseyo yatembenuka. Ndikudziwa kuti anthu kaonetsa mnyengo timakhalanso ndi kuganiza komati kapena mwina apa zitere, apa zitere, apa zitere, apa zitere, koma Mulungu sali choncho. Ndi Mulungu wodabwitsa kwambiri zedi. Adasintha nyengo ya mzimayi mwachangu ndi modabwitsa chifukwa adali mpulani ya Mulungu. Inunso abale okondedwa, mvetsani, pamene muli mpulani ya Mbuye, pamene mukhalabe mukhulupirira, pamene muyendebe m'mawu ake, Yehova adzakusani nyengo mosamvetsetseka. Mudzadzuka muli nzochepa, koma mukagona muli nzambiri. Amene ndiye Chauta, ndi Mulungu wodabwitsa. Mudzadzuka munyozedwa, mudzakagona mukulemekezedwa. Amene ndiye Mulungu, ndi Mulungu woopsa kwambiri zedi. Amatembenuza nyengo, nkhawa ndi kuchoka, moyo nkukhalanso mchimwemwe, popeza ndi Mulungu wabwino. Sade nkhawa ndi kuwerenga masiku, abale okondedwa. Mulungu sawerengera nthawi kuti yachita motani ayi. Iye amachita zake mnyengo yake basi. Musadandaule ndi kuona kuti mwachoka kutali. Musadandaule ndi zimene makhala mukudutsamo. Musadandaule kuti nyengo yanu yalimba ndi kukalipa kwambiri. Ndi Mulungu amene amatembenuza nyengo mosavuta. Zokanika wanthu ndi zophweka pamaso pake, zovuta wanthu nzophweka pamaso pake. Tamkhulupirirani. Okondedwa, nyengo zina timadandaula tili kale m'mapulani a Mulungu. Nyengo zina timafika polira misozi tili kale m'mapulani a Mulungu. Nyengo zina, okondedwa, timafika mpaka na pofuna kuchotsa moyo wathu, koma chonsecho tili kale m'mapulani a Mulungu. Mumtenge Mulungu monga mwa mawu ake. Taonani zimene adachita ndi mzimayi, fast forward, mwachangu kwambiri zedi. Mayi akudandaula, Mulungu adamusinthira lilime la mawu amene akhoza kuyankhula. Tsopano amadziuza uthenga wa imfa, koma taonani akudziuza uthenga woyitanira wena ndi wothandiza wena, popeza Mulungu wasintha nyengo. Azibale wake adafika podya nawo, adafika podya nawo zimene Mulungu adachita. Nyengo wayitembenuza. Moti mmawa wa lero mudziuze mawu akuti monga Mulungu adatembenuza nyengo ya mzimayi wamasiye wotere mwachangu ndi modabwitsa, Mulungu yemweyo ayang'ane ine mwachangu ndi modabwitsa, achitenso ndi moyo wanga, popeza ndi Mulungu wabwino. Ndikudziwa ndili kale mmapulani ake, popeza nyengo yanga ndayidziwitsa pamaso pake. Chilipo chimene Mulungu akuchita chabwino chimene chidzakhalika pansi dziko lapansi, chimene chidzapyala umboni wodabwitsa, chimene chidzakweza ndembera yake yachigonjetso, popeza Mulungu wathu samalephera. Kamundimva, okondedwa? Samalephera, ndi Mulungu wabwino. Adachitirapo wena, sangalephere. Ndi pemphero langa mawu lero kuti Mulungu ayang'anirenso nyengo zanu nakuyeni chokoma, popeza ndi Mulungu osintha nyengo. Alipo wena adafikapo kugenda ndi mzangamo kulalata kwambiri zedi, koma Mulungu amatha kuwakhazika chete. Mwinatu nkutheka adalipo wena amamseka mzimayi amene, mwina nkutheka amamuona kuti iyeyi pokhala wopanda mabanja ndi kuti avutikiratu, koma taonani Mulungu adasintha nyengo. Iwo ajenso mwina nkuyamba kuthandizika konso kwa munthu ameneyi. Musamathe mawu, abale okondedwa, ndi anthu amene mukuwaona lero akusautsika, lero lili ngokulukutika. Okondedwa, chinsinsi cha anthu amenewo nchakuti ali ndi Mulungu amene amasintha nyengo at any time. Mu nthawi yosayembekezereka Mulungu amakwanitsanso kuyisintha nyengo. Tiyeni timkhulupirireni ngakhale tili pa ululu wotani. Abale okondedwa, zisafike poleka kukhulupirira Mulungu ayi, popeza ndiye ayi Mulungu wosintha nyengo. Ambuye akulimbikitseni mawu lero pamene mwaona zakuti Mulungu amasintha nyengo. Ambuye akulimbikitseni kuti inunso zanu zifika posinthika, moyo wanu ufikanso posinthika. Monga mzimayi adakhala thandizo kwa ena, inunso akupangani Chauta mukhale thandizo kwa ena, ndi onyoza omwe ndi okupeputsani. Mulungu akugwiritsani ntchito nkutheka yakuwasamaliranso. Chimene mungachite ndi kuyimabe pamaso pa Mulungu, kusakhala ndi nkhwidzi, koma kuyenda ndi Yesu Khristu maona mtima ku ulemerero wa dzina lake. Mmawa wabwino, Ambuye akudalitseni. Amen.